یکی بوسناد میگه که ما می 80-90 هزار ما یه راست خدا کو هرالیک ویدیو کدگی نظر راید دستالت بخواه فریستایل نمیزنم اوخی همونجا فریستایل زد راید رو قطعی батлда میگم ما تیارم Да батл тайёр шид малакай буд кадум текст пекстман اینا رایدر دا سند چی گفتگی اینا Номар ном тай, балабол фамилия тай, петух отчество тай. Фамилия қил. شریکی برنامه ما هستند شرکت داروسازی صاف سودا. اگر شما خود را فربه یا خراب کردن خواهید و یا موی سر شما میریزد و یا در بدن خود سفید شوی را احساس میکنید پس به شرکت صاف سودا مراجعت کنید. سلام علیکم تماشابینان کانال مهرو پلاس. سلام علیکم بچه‌ها همه کسا سازن خوبین. امروز کم ترک چخچق میکنیم درباره باتل شانه رایدر. چخیر که خودتون میدونین باید باتل دینا میبرامد روزی 15 یکی باتل دینا نبرامد از ما میفهمونیم با چی سبب نبرامد اینجا کی نگورای. چخیر شما ویدیو را دیدین رایدر دا سنات ادویتو دسته سنات دا رایدر شون دا سنات دا شون امسی خیلی گپایی که شون نگفته حاضر درباره میو کم تر چخچق میکنیم بچه‌ها با حضور بشنین تماشا کنیم کیف کنیم. چخیلی که میدونیم بچه‌ها باید باتل روزی 15 میبرامد یعنی دینا نکی نبرامد. سببش ده چیه؟ ما سببش دوام میدونم که سنت شریفو گفته بود که باتل روزی 15 میبرویا دا افیروش گفت نکی یا ویدیو کدگیه یا اگر ویدیو باشه ویدیو را میمونیم تماشا کنیم. این ویدیوش دا میگه که اگر که رایدر ما بخشش نپرسه ما ویدیو را نمیپرتم. این رایدر دا سند چی گفتگی ایران نمونیم تماشا کنیم بچه‌ها. Номар ном тай, балабол фамилия тай, петух отчество тай. Фамилия қил. سند میگه که ما 80-90 هزار دامی باتل расход کردیم. 80-90 هزار هم بعد هم اصلا اختیار میدونن که چند قسمی کلونه. یکی با سند میگه که ما 80-90 هزار ما یه راست خدا کو فهمیدی خیام اون شخص میبینی که چیه تا سنزور رام شوه خیلی گپای کسنته 80-90 هزار ای بهرش میزگرم این پراسموتر را نمیگیرم نکی باتلا نمیپرتم اگر که رایدر بخشش نپرسه. خیر رایدر ویدیو کدگی کسی که دیده باشد در کانالش هسته چی گپا میگه سنت شریفوف و چی گپایی نمیگه درباره سنت شریفوف. بعد اکی جای گپایی که دینا که باتل نبرامد значит سنت شریفوف جدت داره که باید رایدر بخشش پرسه نکی رایدر بخشش نپرسه یا ای باتل удалить میشوه یا رایدر ای که سنت شریفوف بخشش میپرسه. من نمیدونم اگه چی با رایدر بخشش نپرسه ممکن که استاتوس ده یکم پاستش بزنن یکم چی بگن که سنت شریفوف بخشش پرسه نه که ای کاری رایدر خوب نیست بچه خاطر با خاطری که سنت شریفوف خواهد دیده که چند قره پیرو را دستگیری کرد کاری که رایدر کرده است سنت شریفوف در افیرش میگه که بعدی مدگر پیرو را دستگیری نمیکنم برای که اینقدر مرا سوزوندن اینقدر چی کردن خیلی چند قبطلش داد کرد چند قد چی کرد خیلی تیمورا در بین خچونه انا درباره شون میگیم برای چی شون فریستایل خوندگی اینجا نسنت مگو نگور کردنیم نه اکی شعبوزه شون امسی بعدی که باید باتل در رسیه میگذاشت یا ویدیو کده بود ویدیوش ده خرسان میگه که ما باتل ده تیارم این وقت باید باتل در رسیه میگذاشت باتل ده میگه ما تیارم Да батл тайёр шид малакай буд кадум текст пекстман неки райдер атме накад батла ма гуфт ма батл намекинам байни снат райдер чига гузаштаги райдер чизе мега сната ки акай снат ба калан мегира телефони сната райдер мекиша хай темо пешина бад ҳам хе райдер қар мекина батла атме намекина дайҷа шонемси мебина ки снат ки райдер батла атме накадеста мегама батл намекинам ба ҳамин хотир мехеза да барон визиф мета да барон визиф мета خیلی حاضر اتویج دادگی نیسته با داخل میگیم درباره بارونم که شونمسی در بارون ویزف میته که بعدی با چند قانون گذاشته با ویدیو میشوه که باتل انیق میشوه خیلی با هر چون روبروش چند چخ کردن ممکن سبب همی باشه که شونمسی فریستایل خونده باشه یا که سببش وقتی که شونمسی کی را سنت میگه که باتل انیق میشوه شونمسی سنت میگه که باتل یا دو روز قفا بمون سنت با کلان نمیگیره میگه که نه همین روز باید باتل بشوه. دامی گپیم که میگه که همین روز باتل بشوه شونا قارش کدگیه ای فکری ما که شونا قارش کدگیه میروه فریستایل میخونه دا باتل نمیکنه نه که کامنت هایی که ویدیو درباره همه دام کامنت ها میبینی
мегӯяд ки райдерда ҳамун фристайл басай райдер худаш кия ки шон қати батл биромадагия хай ҳамат медонад ки и батл барои сум шудагия ба ҳамин хотир ҳамин чақчақо рафтаистай баъде ки шон баронда визов додагия райдер ба кала гирифт батл сар гуфта вастанавид меша батл мешава мумкин е ки шон амси текстҳо шаёдаш бироварда бошад ба ҳамин хотир гуфта ки як ду рӯз қафода бимон батла не ки снад мондагӣ нестай хай яке снадам фаҳмидан дар курай бо як ду рӯз қафо мемондак бо ягон темаи дига мешид не ки шон тайёр надода рафт фристайл хондак ҳоли батлам биромадагӣ нестай ҳамитарам чи видеое мешавад дар бораи шон райдер барои батл ҳамун комментора мехонӣ ҳама мега ки шон бридай ҳеҷ ка райдера нафтагия касе ки дар уҷа батла тамошо кардагия мега ки шон бой додагия ба фикр марам ки бридагия шон ба чӣ хотир ба хотире ки шон рафт батл кард гапшан нагирифтан батла қафодан намондан ҳамутарам рафт батл кард фристайл кард чизе кард накард батл кард шон батлер нестай шон фристайлерай ира ҳаматон медонем ки ба фристайл ҳеҷ ка ба ӯ намебирояд не ки батл кардагӣ нестай ягон бор я батл қатъия бада бояд мекард ки ҳамурам ҳатме нашид батлам нашидагия ба ҳамин хотир мумкин ки шон брида бошад хай ждат кине ки батл агар биброя иҷа агарай аниқ нестай ки батл меброя ё ки намеброя барои ки бояд райдер бахшиш пирсидагӣ нестай ба ҳамин хотир агар батл биброя ҳама каса мебинад ки ки бридагия баъд и батл ҳоли нобиромада алик ин душанбе канали ин душанбе бо видео кард гуфт ки батла реванша мезгаронам реванши батл баъди ҳамун батл шон мсери ҳамя сторис кардаг буд дар бараш райдер штагия ҳамунҷа мега ки бояд фристайл мешава мумкин ки ҳамин ин душанбе ҳамун фристайли ҳамора ташкил кина қати райдер қати шон райдер қати шон бояд батл дига шава не ки иш фристайл батл мешава ишдам палубому шон мебра барои ки фристайлда ба шон ҳеҷ ка намеброяд ана дар бораи райдер барои чи видео кард ки мақсад сната ҳарчи гуфт снат шарипов я видео мекунад дар видеош короче чизе райдера ҳарчи мега ба райдер видео мекунаву сната гапои безеб мега оли видеора мемонем гапои безебш мега ҳамин гапо снат шарипова қарш мекуна хай натури семяша лезид кардагия мега ки мара семяма лезид кардагия ҳамун одам ай семям лезид кардагия снат шарипов мега ба ҳамин хотир ба батла намеброрум чи хеле худаш гуфт 80-90 ҳазор ама сензура не ки намепартов мега батла агар батла дина мепартов значит ки бебахшиш пирсиданаш батла партов не ки батла напартов дина 15 и батла намепартоя агар ки райдер бахшиш напирса касе ки мухлиси райдера дар комментоша дар инстаграмша дар ягон ҷош бинависенда мақсад бахшиш пирса ба иншон сол шававу батла партоян хидмо батла тамошо кунем ку чӣ гап шидагия давдурун ака мезгарем ба кида шону баронда шон барон визов дода буд дар байни ҳамун батл шон ки атмин нашида буд дар барон визов дод барон то ҳозира қабул кардагӣ неста дар видеош ответ метаву шон ауқа ответ намета нави ки ответ мета барон мега ки барон ответ намета як ду трек хондагия барон ба ёрдами абдурозиқ миллион гирифтагия мумкин ба ҳамин хотир боша ки шонда ответ надодагия не ки шона хитон медонем ки чанқа миллионо дора ва ҷояш буд ки барон шона уқа визов медод уқа дис мезад уқа коро мекард некеш ответш медод мегуфт короче чизе ки ӯ мегуфт ответш медод ай рӯз шуда 2 миллион гирифт хча чун ки мегира хай мо акай берӯз ҳеҷ гуфтани нестем не ки нияти мо ҳамое ки ҳамин батл бишава қати баронам бишава ва мо тамошо кунем ҳамин батло ячи бигирем шона хай бачако як темаи дига одамоера ки мақсад шон мсира барои батлаш ҳамун реперое ки дар ҳамун батл бидану батла тамошо кардан дар бораи ҳамво ҳамун бачакое ки бидан дар уҷа нимаш мега ки райдер брид нимаш мега стёпа брид ки шон брид ралик видео кардагия ва шона ҳарчи мега ки мақсад фристайл хонд ин бора батлшон реваншон маъне надора ису усу назар райдер дастолет бихоҳад фристайл намезанад охи ҳамунҷа фристайл зад райдер ӯ қаттай чи ба маъне надора дим кард намешава фристайл кунан мақсад ишона асабӣ кардан гапшан нагирифтан як бор без фикр ки шон чӣ қадар статус дорад чӣ қадар ба мухлис дорад ҳеҷ качани шон мс мухлис надора оли меган мухлисои шон мс мухлисай ҳеҷ нестай мухлисан ҳеҷ качани шон мухлис надора ӯ миллионое ки мебинен дар просмотрои унаваё миллион мебинен ӯ миллионо ҳамаш реп мухлиси реп нестанд ва просто министрин меган чӣ меган ҳам хеле хондагиам ба ҳам хотир гӯшон кардиам миллион гирифтан а шон натури мухлис дора ба ҳамин хотир
دین بارا هم بکنش میشوه فریستایل هم بکنم میشوه نکی دازل چی میگه دای بارا میگه که دازل ریکل با گفت ما که شعباز برید که شعباز بگیم با اگر دادرینی باتل یا نریگر درواردگر خطونا میکنیم میگه که کاری که شون کردگی یگان کس کردگی نیست خیلی میدونه که رایدر چمپیون 2015 هم چمپیون شده بود 15 بود 16 بود با قطعی 38 دگی اوش هم چمپیون شد با این خاطر چمپیونش میگیم چمپیون ها پروستا باتل فایرود کرد او قسم گرفت خیست 64 مصرع خوندگی همراه با فریستایل یا خیلی میگن که اگه ما باتل دانم بدم یا خیلی میگن که همراه 16 مصرعش تیار بود پروستا فریستایل گفت خوند یا خیلی میگن 32 مصرع تیار داشت فریستایل گفت خوند یا خیلی میگن همش فریستایل کرد به زب کرد یا خیلیش میگن زور کرد هر کس هر فکر میگه دازل میگه که شون امسی بریدگیه خیلی چیزش هست نیست و باتل دادگیه میگه بریدگیه رالیک میگه کاری نیتو کدگیه خیلی همه باتل برویا انیکش میفهمه که کیچ کو کدگیه کیچ کو نکدگیه اگر سنت شما دا اگر که این ویدیو را بینین انیق یا ویدیو دیگر کنین مقصد خیلی سه ویدیو کده اینجا پراسموتری باتل گرفتین شما اگه یا ویدیو دیگر هم بکنین بگین که همه باتل میبرویه یا نمیبرویه برای که شما اگر در فیروتون میگین باتل میبرویه نکی در ویدیوتون گفتگین که رایده بخشش پرسه ما میره نفهمیدیم اگر که نپارتوینش بگین که ما باتل نمیپارتویم مقصد 80,000 90,000 همون با پیختون اگر که پارتوینش بگین که پارتوین بچه‌کو بیسو جداد نکنن خیلی بچه‌کو ای بود کم ترک تما دبورای باتلی شون امسی و رایدر چند قیقی ما تونستیم کلوچه یافتیم دبوراتون داشت ما رسوندیم مقصد دستگیری کنین کانال دا پادپیسات کنین زنگولا چرا گیریون کنین ده مقصد چی ویدیو میشوه شما سرازا بفهمین تماشا کنین کامنتای خوب کنین بچه‌کو شلو پیشروی سخت میشوه اگر که شما مولا دستگیری کنین خیلی تو برنامه های آینده